Baase ehitatakse ja neid hävitatakse. Kõik see on uku pool, mitte kõik muu. See on Pekate Minecraft, Pekate Minecraft, Pekate Minecraft, Pekate Minecraft. Uku tapab kõike meid. Aksel telepordib veel. Oliver on üksinda. Mina rekordin kõike ka. Sest on Pekate Minecraft. Pekate Minecraft. Pekate Minecraft. Pekate Minecraft. Teid on kohe läbi. Tänan teid vaatamast. Kohe tuleb nüüd. Ei tea, mis osa. Sest on Pekate Minecraft. Pekate Minecraft. Pekate Minecraft. Pekate Minecraft. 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 Oh, kuld. I hit the jackpot. Et muidu, Aksa, sa tegid neid golden apple, mis mul hetkel on kulla blokkidest või kulla nuggetitest? Neid sai teha et üks zoon ja kaheksa kulla blokki. Olgu, see on see tugevam versioon siis, sest nuggetitest on võimalik teha nõrka versiooni. Ja mis see nõrk andis siis? Vähem asju. Oli, kas absorption töötab niiviisi ja need kaks lisa elu on ajutised? Et see on nagu niiviisi, kui sul on... Jaa, et need on kaks lisa elu on ajutised. Et see on umbes niiviisi, kui sul on pool elu, paned absorptioni tööle ja siis keegi võtab sul pool elu maha ja siis absorption läheb ära, siis sa saad surma selle pärast, et see kaks lisa elu läks ära. Ei, ma arvan, et siis need tulevad juurde. Ikka. Et see võtta ära. Jah. Ma sain niiviis ära, et võtab, et see on nagu, et kaks lisa elu ja siis nagu pärast võetakse kaks elu maha, kus see läbi saab. No siis, kui sul on elu täis või, siis võetakse jah maha, aga kui ei ole, siis ei võeta. Tahad katsetada? Ei. Mis on saad üks diamond, üks golden apple ja mõned elud, mida sa saad tuuta tagasi? Ma tean, meil on nagu nii hästi palju ironid, me võiksime teha block of ironid. Ja no. Kulda on ka liiga palju. Et kulda on alla ühest täki, nii ei ole kulda on üle ühest täki, siis on ikkagi mõtet teha. Kui on üle ühes täki, siis on mõtet teha juba blokke, siis soojab ruumi kokku. Olge, et ma lihtsalt teen kõikidest asjadest, millest saab blokke teha blokke. See on nagu... Jah. Muide, poviga välja mõelda seda muude asjade asja. Vaatan. Aga sa ei tea üldse, kuidas tühjist maha lasta. Kui on tund aega veel, siis ma annan vihje, et see on selle kohta, missugune see nähtamatu elevant on. Ja siis ma annan nädala... Ja siis ma annan jäämiseks nädalaks midagi välja mõelda sul Aksel. Mis
see on muidugi väga-väga anticlimactic. No mitte anticlimactic, ma ei tea täpselt, kuidas seda tuleks nimetada. And I'm again in English. Lalala. Muide, kas sa oled näinud sellist videot nagu, et Europe according to Estonians? Et seal on nagu selline väikendus ja mõned tüübid on teinud videot Europe according to mingi riigi. Et see oli näiteks Europe according to Russians. Ja venelas oli näiteks see best country in the world. Korea ütleks ka sellist. Jaa, aga mida Eesti... Aga kas sa tead, mis Eestil oli? Noh. Vaata, mingi Eesti tüüp, aga andis inglise keeles sellist jutustus selle kohta, et seal oli mingi selline, et there's Andorra, which has our favorite soccer team, the only soccer team in Europe we have ever beaten. Et Andorra jalgpalli meeskond on sellepärast nende lemmik, et see on ainus, mida nad on võitnud. And here's our Estonian kingdom, which is a lot bigger than it usually is. And our kingdom has broken through a tiny little road that allows us to go to our best diamond! Leidsid või? Jep. Okei, okay, ära nüüd maini, ma tulen kohe sinna. Ah, ma just mainisin ühe. Ma võiksin võik kolm sellest saada. Olgu, olgu. Ja küll, mitu seal kokku on. Ma kohe tulen sinna. Siin on veel üks näha. No maini selle ümbert ära, veel ümbert kaks. Võib ka alati olla. Okei, ma tulen sinna siis. Ja anna see taimat, mis sa leidsid mulle siis. Aga panen selle üles ära, siis ma nagu nii lähen ülesse. Kus sa üldse oled? Kui sa tuled sinna alla, siis ma olen seal ülemisel korrusel mööda vasakult kätt olevat käiku. Ei vasakule, mitte paremale. Ma tulen sulle vastu. Ära tule vastu, ma vissan ise ka. Ah, ma leidsin redstone'i vastu tulles. Okei, okay, lähme tulen vasakule, keeran vasakule. Miks siin imelik kauk on? Nii imelik kauk, mina küll mingit imelik kauku pole näinud. Ei, ma kukkusin sisse, kuski lihtsalt kaevandus selle keskel oli mingi imelik kauk, lihtsalt ma ei tea, gravel võibolla. Nii. Ma ei tea. Okei, kus sa oled, kas sa näed minu nime plaati? Ei. Ma tulen võõda vasakut käiku sulle vastu. Nüüd ma olen täitsa käigu lõpus. Mine siis paremale. Kust nagu? Käigu lõpus pööra paremale. No pöörasin. Nüüd lähen otse jälle või? Jaa. Siia, kus obsidiani ju see on või? Mis obsidiani see? Jaa, siin on üks suur riim, mida me oleme juba avastanud. Sa pole siin. Tuled alla, lähed vasakule. Noh, nüüd ma saan võibolla aru. Oota, nüüd näed mida või? Jaa. Okei, okay, anna mulle need, või oota, kus need on siis juhatamid sinna ja anna üks teemat mulle kõigepealt, mis sa olen leidsin. Anna. Siin on. Aa, server lääkas, ma ei näid sind. Noh. Kikadu. Tuma tulemus eest välja, palun. Ja näe, siin laes on veel seda ja võtta see ära. Iron ja. Okei, mine edasi, selle käigu lõpus. Ma
tasa ka, lihtsalt lähed sealt trepist alla ja lähed vasakule. Mis selles probleem on? Ma läksin paremale. Vasakule? Mitte paremale. Okei, kas sa said ka mingi teemandi või? Jep. Anna, siis need ka. Siin on. Oi. Ups. Lihtsalt viska minu peale. Ja võta see iron ära, mis siin on. Ma annan sulle, ma sain 6 iron ore ja ma viskasin selle vaha. Sinna lähedale. Miks sa neid ülesse või viia? Sest ma praegu lähen ülesse. Ja no ma ülisi. Kas kuidagi saab server commandidega set home'i? Ma suurtes multiplayer serverites olen näid, et saab teha nagu set home'i, aga kas siin ei saa siis või? Ma ei tea, kas see on mood või mitte. See ei ole mood, see on tavaline server command. Oota, ma proovisin, aga see tõud. Oota, vaatan korra, kas see tõud. Aga kuule, Aksa, sa tead seda, et sa ei tohiks teleportida. Kuulsid, Aksel? Jah. No, ta arvab ikka, et see on playeritega, okei. Talle meeldis, on vist mingi external server commandid ja seda ei ole veel sinu serverile pandud peale. Aga Toomas, kuule, seda, et kui sa taad serveris command block enableida, vaata, seal on niimoodi, et ma arvan, et ma ise väljagud server propertitest, aga seal on niimoodi, et sa saaksid teha vist kuidagi oli, et sa kirjutad lihtsalt enne ühe real juurde, et enable command blocks. Põhimõtteliselt see peaks ka töötama. Kuule. Ma niisa ma ütlen. Aga ma nendega cheatida kavas, ma mõtlesin lihtsalt, et nendega saaks midagi ägedat teha. No. Oh, vesi, vesi, vesi. Kuule, sa tead seda koobas, kus kõik need teise käigud lähevad ja siin on üks selline suur vee lomp. Ei. No, kui sa tulid minu juurde, ei, sa teleportisid. No, kui sa ära läksid, kas siis läksime ühte sellist käiku, mis on lihtsalt sellises, et lage pole? Sest mul on praegu selline asi, et ma kaevasin ja siis vesi tuli. Võibolla. No iges ma vist blokeerin selle vee ära. Ära blokeerimise, ma mõtlen seda, et ma hävitan kogu selle vee ära. Nii peabki ju. Tõesti pole märganud, eh? See on nagu kaks käiku. Ma ei tea, ma läksin lihtsalt võtta seda valet, seda. Nojah. No jah, kui sa tagasi läksid. Muide, Aksel, see nagu see serveri tunne mind ära kui seda selle serveri omaniku. See lihtsalt... Mida? No ta arvab, et sa oled mängija, sest siin on, sest mina olen ka oppija. Kui sina oleksid ainult op, siis ta oleks, siis ta arvaks, et sina oled serveri omanik. Aga mis sellega on siis? Ei, et sa ütlesid, et vaata millagi, et ta, sina oled omanik ja siis see tunneb väga, et kellel anti. Aga ma arvan, et sa midagi sellega seoses, et sina nägid seda, et given and TNT to Thomas. Et sellepärast sa näed ainult seda, sellepärast, et sina ei saa andja. Ma mõtlesin sellega seda, et sa näed niimoodi, sa näed selle serveri, selle failist näed otse, et keda kellele anti. Ai, meil on mägised Minecraftis, et sina andsid mulle. Ma ei tea, kuidas see.
No, see oli sellepärast, et sina olid see andja ja ega sina ei näe Ah, ja seda, et siis mulle Aksel näitas. B0 andis. Aga kuna Ja lihtsalt mina. näitas, et Kiven Toomas tuli, noh, ja siis lihtsalt seda näitas. Through the sea of cobblestone. Vabandust nendele vaatajatele, kes seda näevad. Aksel ei saa filmida, et ei saa näha, mida lahedat tema teeb. Ja väike ainus asi, mida mina üldiselt viitsin teha, on mining. Jälle läks mingi nagu tolmuime oleks sul seal kõrval, läks jälle läks kõvemaks natukenest. Emad võigib siin. Mulle see ei tee sellist teel. Mina ei tea, mina kuulen läbi kõrvaklappide seda. Ma kuulen ka. Aga tolmuime ja moodi see jah ei ole. No natuke on nagu. Võibolla. Näen kiile, et see on kõige halvem YouTube'i Minecrafti sari, mis üldse on tehtud. Arvata on. Loodetavasti siis, kui me moodid jäämine aasta sisse paneme, siis on huvitavam. Kindlasti on huvitavam. Nii, käik valmis. Probleem on selles, et siin on see koobas ju kohe ees. Et me ei saa edi kuhugi mingisuguseid neid käike teha. Et äkki sina tuled appi, Aksel. Ja vaatad, kus ma saaksin midagi mainida. Ja kui ma üles tulen, siis ma võiksin oma 9 leveliga oma pickaxe enchantida. Is a very simple thing. I just need a few levels. Enchanting a pickaxe is a very simple thing. It is just a few levels. Muide, kuidas see Anvelis oli? Kas ma sain teemandeid juurde panna, et oma pickaxe repeerida? Või kuidas see repeering käis? Paned teise täpselt samasuguse asja annata. Anvilisse. Ja näiteks oota, ma repeerisin enda teemant chestplate'i enchantitud selle ja panin lihtsalt tavalise teemant chestplate'i ja maksin mingi 52 levelit, siis sain täitsa uue enchantitud selle. Ja Toomas, kuule, tule korraks siia üles, ma näitan sulle ära. Tule üles siia. Oota korra. Ja üks asi, et siis kui sa välja lähed, siis jätad kõik oma teemanti asjad, pane kuhugi chesti või anna minu nuged, et siis ma saan need ka ära enchantida. Kui ma leian vaata raamatud või niimoodi. No ma lähen vahepeal, kus väljas olen ka kaevama. Siis tule korraks siia Ei, üles. need on ju, need asjad ongi siin chestis. Need muud teemadist asja, mis mul on lihtsalt selle miningu ajal. Ma mõtlengi, et miningu aja asjad annad ka, siis näe vaata. See, tule siia, Toomas. Vaata, mis siia üles see käib, muud asjad või? Ta tule siia üles ja noh, ma pelin lihtsalt, et siia vaata see terve see sein on vaata cobblestone'i oma, terve see on selle ehitusmaterjalid oma ja terve see sein ja terve see vastas sein on muud asjad omas. Nii et vähemalt ruumi puudus meil praegu ei ole. Probleem on selles, et mulle eiti ei meeldi see, et see sorteerimistase on ehitusmaterjalid ja ka alla läinud. Saad aru? Jah. Sest enne ei nii see, et ehitusmaterjalid oli ilusti ära sorteeritud. Võiksid selle kohta mõelda ikka.
Oh, hommik on. Lähme siis tagasi alla.